the Lord, and my spirit praise his name. Even death could not hold him captive. Even in the grave, he is Lord. Even death could not hold him captive. Even in the grave, he is Lord. My soul, magnify the Lord, and my spirit praise his name. Even death could not hold him captive. Even in the grave, he is Lord. Even death could not hold him captive. Even in the grave, he is Lord. Greetings and salutations, and welcome to reading number 15 in a series of readings from the Jamaican New Testament in memory of my mom, Hyacinth Richards. Today, mi a go read the good news about Jesus as according to Luke chapter 1, from verse 46 to verse 56. Mary seh, "Mi praise di Lord wid all mi heart. Mi soul praise God weh save mi. Cause him see and memba mi, him poor servant. From now on, every generation a go seh mi a God bless woman. Cause di most powerful God do da miracle yah fi mi. Him holy. God good cyaan done and kind to everybody inna every generation weh respect and praise him. Him tek him hand do some powerful sitten. Him scatter, scatter boasy people. God haul down ruler offa dem high throne and lift up people weh nobody never think seh matter. Him gi hungry people whole heap a good sitten, but rich people him send weh wid dem two long hand. God help him servant dem, Israel. Him memba fi be good and kind to dem. Just like how him did promise Abraham and him pickney dem fi be good and kind to dem fi ever." Mary tan wid Elizabeth bout 3 month and den go back her yard. A God word dis. Thank God. God good cyaan done, and him kind to everybody inna every generation weh respect and praise him. So respect and praise him. God good cyaan done, and him kind to everybody inna every generation weh respect and praise him. So mek wi respect and praise him. God good cyaan done. All right. Bless up unu self. Unu walk good and one love.